waubutu zolele yetukuba mane mukota mubitezo bina bya tiyatwa ndongo muyimbuka mukota mulusanzu lwamanza Kongo tezo kya mama vita kimpa kya tutwadisa ye kya tuzibulila salu kya nsansukulu bala ba makongo ngeta lulendo lwaku lwa sikila yempeve ya mwanda velela ya yala kwa ba mama babonso no mumbanza Kongo mpasitwa viluka mukota mumbandu ya sala ya bikwa kwazintumwa zatambula munda yebidimbu bya Kongo nsinda za Kongo ekindongo kyambanza Kongo muna nsinda mpandu yayala kwa beto muntangu ya uyi basimana mawaya mampungu masikila ekala bonso bumena masodama muna mazinga mulolo makimpeve Kongo tadidya ndombili balombo basanga kabasweba nsinda yala bwa yala nsanda Kongo nsindo ayu Nossa, fiti. ngeta Zambia mpungu tukanuka lunga tata matondo kakatu vitulu kwengeye mulo kila kya ukita mampungu ukabudili watu veni mono isielo kyako mama mfungi zonzi wangu kudi mabakangila tata ninge wambokele munzila Kongo mukusalila katira ndumba za Kongo mukingunza nsambululu ya yeto yotuvana kuna ngipiti tukaba kulu beto waubu beto tutelamane mumbanza Kongo mutatamana munata mwinda uwatuvana usisiri bakulu idina matondo tata mkinsweki kya ukiki walisibudi mbongi ya kimpeve mutumbula kingunza munza ya mfimba yana twalusu kwa mfumu kwa ilo kanda mutamboko idiao hike nani kidimbu kya nsilulu kya yaya vita kimpa yaya mama mfumu vita kimpa yaya kike nani dimbu kyako vutululemisa dimbu kya uki bonzo kututama kwa kya lemese mumbongi za zonso no buna buwavova twizili kumbongi kiminu ya tata mavungu buna yaya kalaneto kintwadi lema mumbongi ya uyi munjoka bya byonso na bidomolo mulutumu bikotsanga volanga ni mfanza kani mukingunza evo kwa babobe na twarisa kingunza lema yaya mukingunza kya kyonso no mbawu ya uyi yaya wabu ifati lema kingunza kya yala ebya byo bya byonso no bibidi kiri kingunza bifati ya mumbawu ya uyi yaya tunitia twangeye kutuba kutokera kampamba kwa kujoka yaya vita kipa ni mudiambu ya Kongo kamukinsuniko kansi mudiambu ya mpeve ya mwanda velela ya tuvana mampungu buna yaya chilema diaka bwa ubu beto tuzolota kulu kamumbanza Kongo beto tuzoloki ngunza kya bali bundu ya ntete mu Kongo ya makuku matatu yelema yaya kulu yandu lwa Kongo tala ratabuli bweni kamyeni namya nzenza ko myena mya tewo kayaya mpasika zilutanti bala ba Kongo beka bitilu nzona nzo bala ba Kongo beka mwendo buna bala ba Kongo bayimini bala ba Kongo beka mungu nsana bala ba udima na kwetsuma ne kange ni ngudi bweta matayaya mu Kongo ya udi ekanga ana bala tatamana kwa batatamana yaya musengo moka pendo ko chimuzanguka beto mpeta yala wayala nsanda dayala wayala mafata mamonso no mavana kimpeve masalla kimpeve kya mampungu ayaya eka tuzololota wawo Kongo dia udija beto Kongo dia beno Kongo kada banzenza ko Kongo ni Kongo ni fotukulu kabwa ubu ebu tuna kwenda kuna mputu bala ba bonso no yaya baba sumba baba teka baba kusuna bukongo mumhenga bwabu batelama
mbau ya uyiyaya ya salamu na mavata ba monso ne moyinda benga makongo baterama batomba nkumba ngudi bafutukisa magambo nikuna matondo mavutulu ngaju buba yukele ya kitakimpa
kodo sanga yemuma so kanzila zabiko olura tanga nzila yangu so kezo kiri vavanta zaya soya meni kodo sanga yemuma so kanzila zabiko olura tanga nzila yangu so kezo kiri vavanta. Kama mvita buno buwasonga dio digilamane ndumba za Kongo zaza kakilama nzanda eka yingi ngetuka kutaisha ngetuka ana wakuyo kila kampamba ko yini ndando mini samu nesonga tama mpungu ko tata mfamba tata chula ti metede ndoli dama mezo kuchele ngenge ichele yini nzile ya